Bueno, pues mira, podemos ir a preguntarle sobre el tema de los ronquidos. Es un problemón, ¿eh? Hombre, que sí es un problemón, pero es un problemón de pareja. Vaya, que sí. Nos preguntan, Yepa, aquí la parienta me dice que os escriba para saber si hay algún truco para roncar menos o me manda a otra habitación. Tengo 45 años y tripita, no mucha, y suelo hacer algo de ejercicio el fin de semana. ¿Hay algo más que se puede hacer? Es que ricasco Ander de la Sarte. Bueno, pues nos hemos ido una vez más a Policlínica Guipúzcoa a preguntar esto que nos mandabas a la doctora Idania de los Santos, que es neumóloga. Pues es una pregunta muy importante porque es un tema muy frecuente en nuestra consulta y las recomendaciones que solemos dar son: debe de cenar ligero y temprano, debe de irte a la cama 1 o 2 horas después de haber cenado e intentar dormir en decúbito lateral, y es muy importante quitar esos kilos que tienes de más. Yo duermo boca Si abajo. por el contrario te encuentras que al día siguiente estás muy cansado, que amaneces con dolor de cabeza, que te duerme con mucha facilidad, probablemente sí que sea un problema de salud y que necesites una ayuda profesional. Que con un simple estudio en el domicilio igual podemos descartar si tiene esta patología que puede repercutir a nivel de la salud y ponerse un tratamiento adecuado. Espero haberte ayudado con tu pregunta. Muchas gracias. Agur.